perpulungen kekelengen kami. Uga beritandu nande bapa turang ras senina kekelengen kami kerina. I ja pe kam ringan i bas paksa enda berita mejuah-juah si nemani kita kerina, keleng ate Dibata jadi sumber kekuaten guna banci sidalanken kerina peraten Dibata i bas kegeluhenta. I bas paksa enda pe tentuna sada keriahen man banta. Tentu malem ateta banci denga kita ngerenungken Kata Dibata. Kesah kegeluhen, kesempatan yang berarti dan berharga. Kita banci denga ngorati Kata Dibata menyongsong pelaksanaan perpulungen jabu-jabu minggu enda. Iahken temanta, pakeken waktuta, bagi waktuta, gelah ula kita tading bas PJJ-ta minggu enda. Salam semangat man bandu kerina kekelengen kami. Sope renungen ipeseh kami, sipindo gegeh man Tuhan. Ersada kita i bas pertotonta. I bas Kam nemani kami, i bas Kam ngajari kami, ras pe tetap menyertai geluh kami. Bujur Bapa, saatna i bas paksa enda kami mereken waktu enda, guna iajarindu kami gelah kami tetap ngaloken sada berita kebenaren, si menjadi kebenaren si tuhu-tuhu i bas kegeluhen kami. Ajari kami, Tuhan. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Man bandu kam kerina kekelengen kami apai pe kita la erndobah, sioge ka Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, gelah arah enda pe kita tetap iajar, lako banci ngaloken persinget nggeluh si tuhu-tuhu i adep-adepen Tuhan. Erpalasken Kitab Kuan-kuanen pasal 3, ayat 3 seh ku bas ayat 4, ogeken kami kata enda man banta kerina. Tetaplah kam erkemalangen man Dibata janah bujurlah perbahanenndu man kerina manusia. Burakenlah e i bas kerahungndu dingen suratken i bas pusuhndu. Adi bage perbahanenndu subuk Dibata bage pe manusia ngena atena ngenehen kam. Enda me Kata Dibata si iogeken kami si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Janah tema i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda e me kap bujur bas perbahanen. Salam mejuah-juah, damai sejahtera nemani kerina kegeluhenta. Man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami, ayo dengan semangat kita kembali hadir i bas kita mereken dirita waktuta ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Gelah radu ras ka kita erlajar, radu ras ka kita iperlengkapi, gelah gegehta i bas makeken kebenaren Kata Dibata e semakin lit ras pe bertambah i bas kita kerinana. Ula sia-siaken adi ngikuti perpulungen jabu-jabu kita, litlah luahta mulih arah Kata Dibata, gelah tambah warina tambah pengangkanta kerna keleng ate Dibata e si tetap mperdiateken ras ngajari kita kerina. Sada hal lebe i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, sada hal si penting kal si inget e me kap, kita tetap perlu iajari dan belajar. Tidak ada kata terlambat untuk belajar. Sepanjang perjalanan hidup kita, kita selalu belajar dalam hal apapun. Gelah i bas kita erlajar e menjadi sada topik si perlu sirenungken, tidak ada kata cukup ras enggo bias erlajar. I bas jabuta nandangi dirita pe kita selalu belajar memahami perasaan kita. Apalagi ketika kita bertemu dengan orang lain, menghadapi segala situasi, kerina kita perlu belajar. Jadi pentingna i bas pengajaren si ialoken kita ras si iayaki kita ras itempuh i bas kegeluhenta. Kalau kita menganggap pengajaren itu penting, tentu lit dampak pengajaren e adi kita nggeluh i bas pengajaren-pengajaren si ialoken kita ras sipahami, apalagi kita jalankan, tentu berdampak i bas kegeluhenta kerina. Enda hanya mungkin sebagai pengantar memasuki PJJ-nta arah Kitab Kuan-kuanen pasal 3 ayat 3 seh 4 ndai. E maka masuk kita ke perikop kita i bas paksa enda. Sada pertanyaan nari tole si jawab erpalasken bahanta enda e me kap, kai kin gunana ndatken pengajaren i bas geluhta? Gunana ndatken pengajaren i bas kegeluhenta, Kuan-kuanen pasal 3 ayat 2 ikatakenna, "Banci panjang umurta ras senang geluhta." Ise kin kapndu la merhat panjang umur? Ise kin kapndu la merhat senang geluhna? Pasti kerina e jadi perayakenta. Tapi untuk mendapatkan itu, kerina iproses dalam hidup kita bersama Tuhan. Panjang umur labo banci i bas kita mengkonsumsi obat-obatan si mereken kesehatan, mengatur pola makan, mengatur pola istirahat, mengatur pikirenta. Kerina memang penting, tapi yang paling penting bagaimana pengajaran itu bisa membuat kita semakin berhikmat dan hidup bijaksana di hadapan Tuhan. E maka beluh kita encibalken ukurta, beluh kita encibalken rananta, beluh kita encibalken pemikirenta, beluh kita memanage pikiran dan hidup kita terhadap apapun yang kita hadapi di dunia ini. E salah sada kunci gelah banci kita kepeken panjang umur. Langa dina sibegiken cakap kalak megelut kita. Bage pe ngerana kalak jah kita gejap-gejapen, ntah pe baperan orangnya, gua ningen sehat bage. Jadi harus kita pintar dan hidup bijaksana dalam menghadapi lingkungan sekitar. Bagaimana kita menghadapi kerina kai si lit bas doni enda, harus terbeluh kita. Bagaimana kita berdamai dan memahami isi hati kita seturut sebagaimana Tuhan mengajar kita. E maka senang nggeluh. Ini relatif bagi setiap manusia. Labo seri kal kerina, adina kuakap enggo sekolah anakku, banci aku man, enggo senang nggeluhku. Lit deba kadena pe melala la pernah senang nggeluhna, picet ukurna katawari pe aru atena. Jadi bas si enda me gelah enda dat kita panjang umur senang nggeluh bagi Kuan-kuanen 3 ayat 2. Kemana kita mencarinya? Kembali ke Alkitab kita, tah pe arah Kata Dibata. Adi kita mperdiateken i bas ayat 3, tetaplah kam erkemalangen man Dibata. Itu kunci yang utama. I bas kita erkemalangen man Dibata enda, jenda me sumber segala ilmu pengetahuan. Di sinilah sumber segala kebutuhan kita. I bas kita erkemalangen man Dibata e kekelengen kami, i jem kita kepeken ndatken sada pencerahan di dalam Tuhan. Pencerahan di dalam Tuhan mungkin manusia tidak sanggup memberikan, tapi Dibata ngasup merekensa man banta dengan cara Dia mendidik kita, mengajar kita, menopang kita, negu-negu kegeluhenta. Bagem hebatna Dibata e, lako memperbaiki dan mengarahkan kehidupan ciptaan-Nya guna mehuli jadina. E maka erkemalangenlah man Dibata. I bas ayat 3. Bage ka pe selain erkemalangen man Dibata e, adi kita enda, ya, kita erkemalangen man Dibata. La banci lang segala daya upaya kita yang perlu kita utamakanlah mpehaga Dibata. E maka adi sioge Kuan-kuanen 1 ayat 7, segala sesuatu itu dimulai dengan erkemalangen man Dibata. Baik i bas kita makeken kinibeluhenta, kepentarenta, kerina adi idasari arah erkemalangen man Dibata, tentu enda akan berdampak hal yang baik ke dalam kehidupan manusia. Jadi adi enggo sibenaken erkemalangen man Tuhan, terusken ku ayat 4, ya harus bujur perbahanenta. Ayat 3 ras ayat 4 enda lit telu poin kal si penting iangkatkenna. Pertama, uga maka kita erkemalangen man Tuhan, si peduaken harus bujur perbahanenta. Jadi ula kari rusur kita ku gereja, rusur kita PJJ, rusur ngoge Kata Dibata, tapi la bujur perbahanenta, ini perlu dikoreksi Tuhan. Segala sesuatu kalau kita berhikmat di dalam Tuhan, erkemalangen kita man Dibata, la banci lang ulih erkemalangen man Dibata ndai, bujur perbahanenta. Uga kin perbahanen si bujur e? Jadi ula kari bujur kam, ya harus bage nindu bujur ninta. Kai kin konkretna perbahanen si bujur e kekelengen kami? Tentu kita lihat. Enda sada pengajaren man anak perana. Anak perana e perlu dikendalikan hidupnya dan perlu isuanken si payo bas dirina, gelah payo perdalanen kegeluhenna, baik ia kenca enggo erjabu, ntah pe kenca ia enggo erdahin, kenca ia enggo pagi seh ku bas usia saitun dan sebagainya. Mereka terdidik sejak dini nggeluh bujur i bas perbahanenna. Adi anak si nguda e kuliah ntah sekolah, ia jadi anak sekolahlah ia. Jadi dalinkennalah tugasna sebagai anak kuliah, ula nebu-nebu orang tua, ula ngelakoken perbahanen si la payo, bujur iukurina, idalankenna pe bujur. Jadi anak Dibata labo banci anak yang suka berbohong, Anak si kin enda la bertanggung jawab i bas ndahiken dahinna sebagai anak-anak Dibata i bas persekolahen, pendahin ras si debanna. Tapi bujur perbahanenna, teridah adi kita erbinaga, bujur perbinaganta. Adi kita erdahin, rukur ras memperlakukan orang lain, bujurlah perbahanenta. Enda ia sukat-sukat kinibujuren. Jadi adi ngerana ka kita soal si enda, adi bujursa pendeta, adi erbinaga kita lanai lit untungna. Engkai kin makana untung manusia daramindu? Untung bas Tuhanlah darami. Sebab rugi kam secara manusia, tapi untung kam ras Dibata, apai kin kam si man daramen? Jadi, melala kal kita terjebak adi kataken geluh bujur, ise pe la lit bujur. I bas kitab Roma, la lit si bujur sada pe lang nina kam. Jadi kita tetap hidup dalam ketidakbujuran. Tapi lit saat tertentu kita dituntut menyatakan sada kebujuren i bas perbahanenta. Gelah i ja kita hadir, kebujuren e tercipta oleh kehadiran anak-anak Tuhan. Kerina banci silakoken adi memang tulus kita erkemalangen man Dibata. Enda me ia ibabai. Jadi adi e silakoken, ngena ate Dibata perbahanenta, ngena ate manusia. Ayat 4. Jadi arah kata enda, temata i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Bujur bas perbahanen. Engkai maka arahna ku bas perbahanen? Sebab adi ngerana kerna kebujuren arah kata-kata kerina jelma tamat, teh manusia nge nggeluh bujur. Tapi i bas perbahanen, bukti, praktek, konkret, melala kita gagal. E maka tema enda katakenna, bujurlah kam i bas perbahanenndu, labo i bas pengeranandu. Sebab i bas pengerana e kai kin kam la banci belasken, tapi i bas praktekkensa belum tentu kita sanggup. Arahen i bas kita ngikuti PJJ-nta i bas minggu enda. Uga makana kita ngasup nggeluh bujur i bas perbahanen, aloken pengajaren i bas Dibata nari, erkemalangen man Dibata, enda me negu-negu kita nggeluh bujur i adep-adepen Tuhan. Ula penalem gegeh ras kondisi kehidupan duniawi, tapi penalem gegeh ras kondisi kehidupan sebagaimana Tuhan memelihara kita. Enda me erbahanca kita ngasup nggeluh bujur. Lang adi doni enda inganta erlajar ras e si jadiken jadi guruta, sampai kapan pun manusia mengatakan tidak sanggup hidup bujur. Adi bujur kita la man anak istri, nina ka deba. Adi bujur kita tokoh-tokohi kalak. Adi bujur kita la ngebul dapur. Adi bujur kita la tertukur beras, nina. Berarti arah pernyataan enda, berarti kinilabujuren kin erbanca kita nggeluh bas doni enda. Seh sekolah anak-anakta, tertukur kita kadeta pe. Enggo kap si persilahang Dibata adi bage perukurenta. E maka arah kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, bagaimana kita merefleksikan ini ke dalam hati kita dengan iman kita? Beranikah kita berkomitmen i bas geluhta? I bas kiniteken si setia, kita dipelihara Tuhan? Ataukah kita ngatakensa, erkiniteken ngaku ninta tapi langa kita pang nggeluh bujur? Nggeluh bujur e jadi perayaken orang percaya. Perlakukan semua ciptaan Tuhan dengan perbuatan yang baik yang boleh kita lakukan. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta enda lit dua si menjadi penungkunenna. Poin pertama, bujur i bas perbahanen enda jadi orat nggeluh kalak si erkiniteken man Dibata, payo kal. Enda enggo jadi praktek kehidupan yang selalu kita lakukan. Turikenlah perbahanen bujur si enggo pernah silakoken i bas jabuta. I bas jabu e lanai lit je kata-kata saling mendustai. Tidak ada dusta di antara kegeluhen i bas jabu. Kerina terang-terangen, adi pernah salah, katakenlah salah, dan bersedia untuk melakukan yang terbaik ke depan. Adi i bas jabu e la lit kata-kata bage maka pas, tapi i bas kebujuren si icidahken kita bas jabu, mungkin inilah yang harus kita nyatakan. Jadi, kai nge si pernah ilakokenndu nina, ya, turikenlah kari bas PJJ-nta. Uga kita makeken keuangen, bage pe waktuta, bage pe perukurenta man jabuta si turiken. Sebagai bentuk kejujurenta nandangi jabuta, gereja bage pe lingkungen inganta tading. Enda perlu kal gelahna ula sempat kita bujur nge kita bas kata-kata, tapi la kita bujur bas perbahanen. Penungkunen bagian B ntah pe si peduaken. Bahan sada program si mbabai kinirsadan bas PJJ-nta banci tergejap ras ernanam man kalak si deban, suratken program ras tanggal pelaksanaanna, enda kari arihkenndu bas PJJ-ndu kerina, dalam bentuk kai nge enda si banci ilakokenndu. Sebab adina kita ndatken pengajaren i bas Tuhan, bujur memperlakukan orang lain dalam arti adi lit man sampaten, sampatilah. Adi lit man kelengen, dalam bentuk apa kita bisa memberikan kasih, kehadiran kita selaku kalak si erkiniteken, mbelin kal gunana mpenahangi baban kalak si deban. Enda me ia kata Dibata si banci ibereken kami guna itambahi tole i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Salam semangat, selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. PengajarenNdu man kami, Tuhan, enda erguna kal adi idalanken kami. Kam enggo erbahan perbahanen si mbelin man kami. Ajari ras pe pepanken kataNdu e ku bas kegeluhen kami, gelah kami ngasup erguna ncidahken kuasaNdu si mbelin hadir i bas diri kami, erguna man kalak si deban pe. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen.